Amaguga kaloku mabandla amahle, nina behle entabeni ngesilulu namkelekile kaloku eli khaya lenkcubeko yesintu. Namhlanje ngumgqibelo, the 4th of April 2020. We are still under i-21-day lockdown ngenxa yayo le COVID-19. So we still maintain ke ukuthi masimamele imithetho elizwe ukwenzela uba sikwazi ukukhuseleka. Njeba niyazi kuba yonke imigqibelo sidiza amahlebo, yonke imigqibelo sincokola ngezinto ezithile kaloku ezikhuthazanayo, ezicebisanayo, ezifundisanayo. Yiloo nto sithi subscribe ukwenzela ukuba ungashiyekeli ngasemva. Hit a notification ukwenzela ukubana uYouTube akukhumbuza ukuxelele ukubana ikhona ivideo ekhoyo, because if you have not done so, sometimes ungaboni if ukhange si-advertise le video kubo oFacebook. Namhlanje sincokola ngomba othandwa kakhulu ngabantu, one of the reasons why so many of us continue to live. Abantu bacinga baphilela imali, loo nto sincokola ngayo imali. Kodwa ke mhlawumbi to be more precise, sincokola ngendlela ezitsala imali. Apha ke we are going to discuss into ezintathu. Sizawudiscussa ukuthwala, sizawudiscussa iintlanga zemali, sizawuncokola ngaso isibunge sebusiness. Wena mntu ukufuna uthwala uzawuzivela, wena mntu ufuna isibunge okanye wena mntu ufuna iintlanga ezayo imali. Siwagawule siwarhuqa ke singakhange siyitsale, siqalise ngokuba sibuze ubana yintoni ukuthwala as our first point today. Wena mntu unomdla wokwazi ngokuthwala nzulu, there is a video that we have done, ivideo encokola ngako ukuthwala. It's an in-depth video, asizuphinde sibe as detailed ke kwinto yokuthwala. We'll try to put it on the right hand corner ukwenzela uba uyicofe uyifunde, uyibukele la video. Kodwa in our dictionary ukuthwala kukusebenzisa eso silwanyana esiza kukutsalela imali. It could be umamlambo, it could be ithikolosho okanye loo nyoka, it could be loo kati okanye loo nja. Eso silwanyana ongekhe uyazi ukuba simile okanye sihleli. Loo nto ungazuya noba nguxam ngelinye ixesha, noba ngumntu okanye ngumamlambo. Loo nto idibadibeneyo onganobiza apho okanye yale. Zezo nto ke zisetyenziswayo ngabantu abathwalayo. Kukho ke around le area seNgcobo into esanduyiva eyenziwa ngabantu baseZimbabwe. Umuntu oza kunika isele okanye akunika inja, ube nale njani intle uhlunyuka nayo, inja mani inconywa ngabantu beyibrasha, yile nto uthwele ngayo. Okanye bakunike loo flower, kuthiwa ke le flower kufuneka uyibeke kwindawo esekuhleni ukwenzela uba wonke umntu ongena apha endlini ayibone. Le flower ke nayo uyayondla njengayonke into yokuthwala eyondlwayo. In the beginning ke le flower yakho yintle ithandekayo, uyondla ngokuyigalelela ubisi. It graduates ke le flower njengezinye into ezigraduate, andithi nathi iyagraduata. When it graduates iyagqitha ebisini njengosana ebeliqale ngobelikhasa laselibisini, iyatshintsha ngokolusana lutya bhetere. Funeka le flower uyigalelele igazi. So ilandele ke wena mntu unomdla wayo loo ndlela yintle yeflower, mhlawumbi yona ndlela iyawukunceda uthwale ngeflower. Kukhona ukuthwala ngedlozi kwaba bantu, umntu othi andifuni uzilandela into engazuba nagama phakathi kwekhaya, athi ndizawuthatha mna utatomkhulu wam. Utatomkhulu uphuma silwe, yayindoda yayisebenza, yayindoda yayinentsimi, yayindoda yayinento zokwenza. Le ndoda inazo neetrektha ngelaa xesha, inebhizinesi. Zawuthatha yena utatomkhulu uphuma silwe, ihambe le ndoda yomthwebula. Not going to discuss ke detail ukuthi yenziwa njani le nto, sibone ngani ngoku nithwebula. Landela utatomkhulu, uthethe naye utatomkhulu ukuba tatomkhulu uphuma silo, uqala ngokuya phambili. Ndim ozawuhoya iingxaki zakho, ndim oza kukunceda ukwenzela uba tatomkhulu uzivele kum yonke into oyifunayo, umenzele kutatomkhulu ezinto azifunayo. Ongomnye umntu ozawuthenzela utatomkhulu. Ukuba ukhona umnina wakho uthanda uxolo ozixela uba uzayokwenzela utatomkhulu into ethile, uzawuhamba wena uthethe kuqala, tatomkhulu kule veki ngapha kwalizayo ndizawuthumela uthanda uxolo ukuba azokunika ibhokhwe. Uthunywa ndim kuthanda uxolo. Uyafika uthanda uxolo, uyasila uthanda uxolo, uyaxhela uthanda uxolo. Uthanda uxolo uthunywe nguwe. Wonke umuntu oxhelayo, wonke umuntu wenza izinto owenzela utatomkhulu uphuma silwe, wenza in your name. Intsikelelo
amathamsanqa onke eza kuwe. A second ndlela ke yothwala usebenzisa izihlwele yilena kuthiwa kukuphehla amanzi amnyama. Yona awuthathi utatomkhulu, uthatha zonke izihlwele zalapha ekhaya, is more or less the same as lena yokuqala. Izihlwele zalapha ekhaya zonke zijonge wena. Ikhaya eli alihambeli ndawo abanye abantwana beli khaya, iinto zabo zibuya umva. Umntu xa yohlola kuthi izihlwele zakokwenu zikufulathela, izihlwele zakokwenu azikujonganga, izihlwele zakokwenu azikunceda, azikuboni. Hamba uyoxhelela izihlwele. Xa uzoxhela izihlwele funa kuqale kubekho ibhunga. Ndikhona ke nam kweli bhunga, mna mntu uphehla amanzi amnyama. Ndiyayivuma le nto uzawuyenza, ndiyayincoma intle le nto uzawuyenza. Phambi koba uyenze ke le nto ndiyaphinde ndiyapha emaxhantini ndithi, bantu abadala, uyeza usista wam uSiziwe uzawuzokwenza into ethile, ndithume yena ukuba ibe nguye kule game. Ngamane abantu bebona mna, ewe isekwandim lo wenzayo. Uyawaphehla ke la manzi amnyama, uyathakatha ke xa wenza ngolu hlobo. The advantage ke yayo lena into, like leyana yokuqala, zizihlwele zalapha ekhaya. They will never demand into engenagama, into engaziwayo. Bafuna ezinkobe, bafuna le miqombothi, bafuna ukubuyiswa, bafuna ukuzilelwa. Akukho nto i-extraordinary, yinto oyenzayo noba uthwele okanye awuthwelanga. Ukuthakatha kuyo yonke ke le process yile nto yokubana ezi zihlwele zalapha wena uzenze ezakho. Wonke ngoku ongomnye umntu apha phakathi kwekhaya akasenaso isihlwele. Umntu onesihlwele nguwe. Ubabukele ke abantwana balapha ekhaya bengahambeli indawo, ube wena uqhubekela phambili. Bakhona ke abanye abantu umntu athwebule one of the family members ngoku umntu ephila, amenze isithunzelo esithile athwale ngayo. Omnye athwale ngotata ngomama akhe, omnye athwale noba leliphi ilungu lefemeli. Uyawuzaphumelele ke lo mntu kuthwelwe ngayo, mhla kwabhubha wena mntu uthweleyo. This is the unfortunate part ke kwezi zinto zalapha ekuthwaleni. One of the nice things ke kwezi zimbini, awugxothi izihlwele zalapha ekhaya. We are just trying to emphasize, not that sithi abantu mabenze loo nto. Awugxothi izihlwele xa uthwele ngomnye wazo okanye xa uthwele ngazo, isekwazi izihlwele zalapha ekhaya. Hamba kuyothwala ke, uqole zonke izihlwele zalapho kowenu, uzenze izihlwele zakho, bashiyeke abanye besokola. One of izinto ke ngokunye ukuthwala okube sesichazile, iyahlaziwa le nto. Omnye umntu uzawuhlaziya ngokuxhela, omnye umntu uzawuhlaziya ngokuba bulale nabantwana. Kanti omnye umntu kwezinye zeendlela zothwala kufuneka udibane nomntu oseli-virgin, ulale naye, ashiyeke lo mntana omncinci wabantu enengxaki esichitha, umntana esemncinci abe nesimnyama, umntana within that age senengxaki yokuba unesilwane. Omnye kumntu uhlaziya ngokuba funeka udibane nomfazi womntu, not just a woman, ibe ngumntu, funeka ibe ngumfazi otshatileyo, ulale naye lo mfazi utshatileyo. From that point on kuyaqalisa ukuba nzima ekhaya, kuyaxatyanwa endlini, kukho isilwane besingekho apha endlini, kukho isichitho esinyangeka nzima because uleli naye laa mfazi, naye umfazi ovumileyo ke ukuyozenza ixhoba. Ixhaphakile ke lena yalama-virgin, abafazi babantu, particularly kwezi cawe, kube ezi cawe ezinyoka ziye zifune bona lama-virgin okanye zifune bona babafazi babantu. And then there's this one apho funeka ufune nje noba ngophi umntana oyintombazana. Normally these guys will fish apha etywaleni. Kofike lo mfana ngale moto yakhe i-convertible kanye loo moto noba iluhlobo luni, athathe le ntombazana ahambe nayo. This weekend uhamba nalena, the other weekend biliya. The likelihood ke yokubana wena sisi uwinwayo etywaleni, umane usetywaleni enjoy uba wawinwa ngulaa mfazi ngala mayeza, particularly xa ukhafula indoda, usisi othile umkelwe indoda yakhe, loo mayeza okhafula, ufaka amayeza esiphondo sentlahla. Ngala mayeza ke ana yonke into enentlahla, intlahla yemali, zonke intlahla. Kufakwa amafutha ezilwanyana ezibona kude, particularly zaba zindaka. Kufakwe amafutha ezilwanyana ezikhawulezayo, izilwanyana like yochita, yonke nje into ebalekayo enespeed. Othikoloshe bayangena ke apha, oomantindane bayangena, la mafutha uwathengayo
kuthiwa ngamafutha kamantindana, amafutha kathikoloshi, njalo njalo ayangena. Amafutha ezinto eziphakamisayo, izinto ezinamandla like idonki, amafutha ezilwanyana ezilalayo ebusuku zisebenze only emini, amafutha ezilwanyana ezilalayo emini zisebenze only ebusuku, amafutha ezilwanyana ezingalaliyo emini nasebusuku. Idonki ke one of ezo zilwanyana abazisebenzisayo. Amakhephekhephe ezilwanyana ezisebenza zibe yinqaba like iinyosi. Then kufakwe ke nezinye izinto esingazuzibala ke ukukhusela amaxhwele athakayo. Kuzawufakwa ke nemihlaba yendawo ezibhizi, imihlaba enjengeerenki, imihlaba yasezibhankini, imihlaba yaseshop. Kuzawuchutywa imali ezingamaphepha yo-200, 150, 20, 10. Kufakwe nemali ekhanyayo, kudithelwe eli yeza. When you are saying it takes time ukwenza eli yeza is because le process enye into uhambe uyilanda uyifake, enye unophinde uyilanda uyifake, uchube zamali. Imagine uchuba i-200 uchuba i-100 kufakwe phaa, and then funeka kuqokelelwa amanzi. Funeka amanzi emvula apha, funeka amanzi omthombo wentaba, amanzi omthombo wehlathi, umthombo wethafa, umthombo womqolombo okanye ingqondorha, amanzi engxangxasi, amanzi omlambo obalekayo, nentwana yamanzi olwandle. Xa umuntu eyigqiba yonke le nto emva kwezo ntsuku zithile, uzawulivusa iyeza lakhe ngosebenzisa amayeza avusayo, amayeza njengabo-Vuka. Uzawufumaneka abo-Vuka, abantu abanethamsanqa, abantu abakomaJoburg, where you go to Faraday, kanye abantu abase-KZN komaBeria, you get umntu waseMalawi, you get umntu waseMozambique, you get umntu waseZimbabwe, akunike ooVuka bala mazwe abo, mazwe anabo oVuka, udibanise babonke ke abo Vuka ukwenzela uba kuvuke la mayeza. Ayangeniswa ke endlini. Eli yeza uyalingenisa endlini, ulithethele, uxhele inkukhu. Eli yeza ayiko kuthwala, uthethe nabantu bakowenu ubachazele beli yeza lenzani. Then wena mntu yoqaphulwa ke kwelo gqirha, kwelo xhwele, akukho sidingo soba uxhele because lo mntu ebelixhelele belicelela amandla kwizihlwele zakowabo. And then when uyarhuma, just like urhumela nantoni na unikwa iyeza, is the same thing. Unumber 3 ke sithetha ngesibunge sebusiness. I-business is an entity like any other entity, like umntu. I-business iba nazo ezimnyama, iziphephethu, imigqwaliso. Ufumana i-business yakho ayithandeki, abantu abakwazi ungena, abayicacelanga. Ifuna ukuklinwa kwi-business, just like wena mnikazi wayo ufuna uba nawe uklinwe. I-business yabasetyenziselwa ke loo mayeza, isetyenziselwe amayeza entlahla. Isibunge is one example samayeza e-business. By no means is not the only example. Phinde ke nezi zibunge ziza in different forms and shapes. Esona sibunge siqhelekileyo ke abantu abasaziyo sesisiqhunyiswayo. Xa ungena kwindawo ethengisa amayeza uzawufika kuqhuma isibunge, but in most cases wafumanisa uba kuqhuma i-Indian sticks. Xa ungena kwiindawo zamaNdiya uzawufika, xa ungena apha emnyango ufike kukho le nto ikwiplate okanye kwisosari enempepho eqhumayo, enesibunge esingaziwayo, buntu ebu-orange, buntu engaziwayo. Kwi-Nigerian shops uzawuthi xa ungena apha emnyango kujinga into engathi yinyama. Sometimes awuzuyibona because ijingiswa kanye apha phezu komnyango. Xa ungena kwiivenkile zabantu abamhlophe uzawufika kunuka in-essential oil. Zonke zindlela ke ezibiza abantu. Thina sinezethu ke abantu bamayeza ke, we tend to mix yonke le nto, ufake ezamaNdiya nezabelungu kuthi sa, because sibiza intlahla. Ubiza loo maNdiya, ubiza abelungu uba makungene kule yakho indawo kuthengwe. Apart from izibunge eziqhumayo ke, khona amayeza okukorobha, khona amayeza otshiva ngawo, khona amayeza osula ngawo. Umzekelo ukuba le ndawo yakho abantu bafike bahlale, uyakwazi ufika usule ke kulaa ndawo abantu bafike bahlale usulile. Kube khona ke ngoku ezisetyenziswa, umzekelo etywaleni, usiswa lapha etywaleni, elakhe iyeza uyakwazi ulifaka apha kuye ngaphantsi. Ootata balapha etywaleni mane beyogqitha phaa kuye usisi, kuthi uzolo amadoda ethu ulala nawo, kanti usisi ulungisa into ngoyifaka ngaphantsi. Wena mntu uthengisa ukutya, akhona amayeza afakwa apha ekutyeni abusibambelelo. Wonke umntu okhe weza wazotya apha kweli khaya soze aphinde afune uyotya kwenye indawo because umfake le nto. Apha ke phakathi kwala makhaya ethu akhona amayeza abazawasebenzisa. Eli yeza lalo mntu lizawuhlala kule ndawo inemali yakhe, nje uba esitshintshela usitshintshela
kulaa mali nalo eliyeza. Apha ekuseni umntu uyakhwaza uthi ubiza imali yakhe, imali yam mayize kum ndiyayifuna. Uthi uthezeleke befuna uba uhambe uyothenga because umntu ubiza imali yakhe ayikhwaze. Uthi noba sewusetawuni uqomba bufuna uthenga itibhe qomba arha ndizayithenga phaa elalini kuba kaloku umnikazi wemali ubiza imali yakhe. It doesn't matter uba udura kangakanani, ubiza imali yakhe funeka uhambe ke uyothenga phaa kuye edura enjalo. All we are saying ke bantwana bendlu kaLanga yokubana ezi zinto zizinto ezikhoyo, wena mntu othi ufune enye yazo uyazifumana noba ufune eyiphi because ziyafumaneka and ziligal. Hamba ke uyothatha noba yeyiphi, ube ready for consequences kwezo zino-consequences. Asizuyitsala ke njengoba nindiva uba ndiyabaleka sileqwa nazezi corona, sithi makube chosi ke zihlwele kube hele camagu.